Yuh know it's your boy DJ Chatty and I'm back again. People, wah gwaan? Good morning. Alright, mek mi start off first by saying, if it's the first time watching the Chatty Murray TV, just click that subscribe button and turn on post notification. Yuh see mi? And if yuh like this video, don't hesitate, click the like button. So, topic we a go talk bout today, Black Rhino is not dead. Black Rhino manager Muma T from the Mineral Boss Production. She forward out and seh Black Rhino nuh dead. So unu stop spread rumor pon Black Rhino. But hear wah, mi a go show unu weh she seh. Yo, a di MBR boss lady, so mek di world know seh Black Rhino nuh dead. And weh nuh dead, nuh dash it weh. All di people dem weh send up dem prayers, God, glory to God. 'Cause mi a tell yuh, no man nuh mightier than God. And yuh see, when yuh prayers and yuh faith inna di right place, God is the man who can overcome certain things and mek things all, everything possible. For all a di well wisher dem, and all a di car news dem, and all a di bad energy people dem, Psalms 35. Mi nuh wish bad fi nobody, but mi a go sorry fi some a unu. So at di end a di day, mi nuh business what type a accident, is a serious allegation fi pass death pon a man life, and then not even be deh fi try strong up a person in a terrible situation. Unu know how much life unu mash up this morning yah, how much head. Well, once again, mi a keep it positive. Just give thanks to God. Rhino good. Yeah. So that was Muma T from Mineral Boss Records. Yeah, so she a forward and seh, yo, people, unu a spread rumor seh Black Rhino is dead. But weh mi waan fi seh still, we never just necessarily find out the information, so it came from Black Rhino's camp, seh Black Rhino did dead. So mi nuh really know wah gwaan. I did a video yesterday, I did a live actually yesterday, and I was still saying that I'm not 100% sure that Black Rhino is dead, yes or no. So basically, a information mi did a try get on the issue, on the matter. When mi go up on Black Rhino page, yeah, a bag a people deh a seh RIP to Black Rhino. And now we haven't seen a statement or we haven't seen a post from his official Instagram page at the time of making this video. But weh mi waan fi seh still is get well soon. Yuh see mi? Yuh know seh Black Rhino, yeah, big artist and people dem love yuh. Yuh see mi? Mi waan see yuh safe. Mi nuh waan see no dancehall artist lose dem life. A matter of fact, mi nuh waan see nobody lose dem life. So just get well safe. And as I seh, Psalms 35, and yuh hear Muma T seh Psalms 35. So mek mi play what is Psalms 35, mek unu hear. So this is Black Rhino, Psalms 35. Jah Jah guide me from the arms of the. As dem come inna mi way, the amount of things mi a go do to dem. But mi a beg yuh please, my God, oh Jah. Dem want mi fi stop and start all over. Dem want mi fi dead and can't born over. See dem put down obstacle fi mi fall over. So people, is Mackerel and Marvin the Beast dating? A few photos has been circulating the internet, including video as well, showing Mackerel a hold on pon Marvin the Beast. She a get beastify. Is that a word? Anyway, still, we a go show what we have fi yuh. Mi like, mi want dem man yah have some certain woman who have side body, side girl. Big up my new girl, Mackerel. Always, in the last time. Baby and marriage. As soon as mi meet Marvin, mi start talk bout baby and marriage. The way him comforting. Yeah. We got a nice clean one, Marvin and all this. Marvin, I gotta let you get where you have, oh. I gotta let my, oh, yeah. And all these things. Yeah. People man nice and comfortable. Comfortable with dem man, yeah. Yeah, mi just grab on from Amazon. Yeah. I like brown man. And the question over here for you to answer. Come here, babes. I ask her if she like brown man. Yuh nuh fi ask. Yuh know, so she just buy yuh. Yuh nuh fi ask. Nah, least. Eh? Yuh nuh squeeze, squeeze mi up. Oh, squeeze a man. Mackerel. Comfortable. Yeah. We look good together, right, buddy? Go out there, you go in and black lane, you can get a brown baby. Bwoy, Mackerel, mi woulda bet pon da one deh, because the pickney can come looking like the mother. Black and cool. We nah discriminate black round here. But anyway, still, Marvin the Beast took it to his Instagram and uploaded this pic with Marvin and Nikisha. included a baby. Yes, Nickeisha baby born. And here's the pic, and the caption read, "Good morning to everyone from the Beast, the Queen, and the Princess. God is good. God is great. Please stay safe and work hard, and you will achieve whatever you want to achieve in life. God a God all the time." @QueenNicky. #MarvinTheBeast. #Marvin. #MoneyBeast. #BeastMode. #Beast. #Beast a it. #BeastBoss. A lot of hashtag deh so. So there you have it, people. I think this is the first photograph circulating the internet with the baby and all. Yuh see mi? So I wish that little princess life, a long life, and all these good things. Yuh see mi? So next topic, is Yanique the Curvy Diva pregnant? People, people, I don't know. But she did uploaded this video. Surprise! Hey guys, I'm so excited. Hey. Along with the caption, "Surprise, my belly full of joy, happiness and peace. So blessed and grateful. #LifeNice. #Grateful. #Blessed. #DinnerWasGreat. #BellyFull." So I guess I don't know if she pregnant or what. But someone commented and seh, "Boy or girl?" And she comment back and seh, "Fried chicken." So mi nuh know if she pregnant. Her belly look bloated and ting, but yuh know woman and yuh know Yanique already love the spotlight, love the attention. So people a comment and a seh, "So hold on, Yanique, how yuh fi pregnant and yuh did deh a we vacay a gwaan so bad?" So people, mi a go show unu some a da clip deh. Mi a regular song a play from night. Let mi tell yuh so now. I'm gonna play, enjoy yourself. You can't miss it. You can't miss it. Next year, unu have a vacay next year. Unu have it. Point blank. Have a vacay next year. Challenge. When the people dem seh yuh can't enjoy yourself a vacay weekend, when yuh go back home, the bills pay same way. Everybody start jump now up on the beach with it. Jump. That's all right. Go. Ready? Jump up now. Yeah. Yeah. Watch out, boy, now. Watch out, boy. Watch it. I see kiddies. Yeah, people, that party was definitely wild. But I don't think she's pregnant still. Mi nuh think seh if she did pregnant, she woulda a carry on so. But then again, a Yanique wi a talk bout. So, unu tell mi weh unu think inna di comment section. And like how wi deh pon di Yanique topic here, mi waan fi seh a big shout out to Yanique the Curvy Diva Set Speed. She reach 1 million followers on her Instagram profile. She reach di one big M. Yuh see it? So, yuh know, a few weeks, or I should say months ago, she was verified, and now she reach a million mark. Wi see more and more Jamaicans a reach da mark deh right now. So, people, yuh know it's your boy DJ Chatty, and mi waan unu follow mi on Instagram @IamDJChatty. So that's @IamDJCHADDY. And people, don't forget fi check mi out on Facebook as well, Chatty Murray TV. A deh so di ting go. And don't forget fi hit follow if you are watching on Facebook, subscribe if you are watching on YouTube, and like this video as well. So, people, yuh done know how di ting go. I'm outta here. Jah Jah guide me from the arms of the. As dem coming a mi way, the amount of things mi a go do to dem. But mi a beg yuh, please, my God, oh Jah. Dem want mi fi stop and start all over. Dem want mi fi dead and can't born over. See dem put down obstacle fi mi fall